Najao nadem, o sopi. Pakai Christa lalna gam a chun. Leng le lal chaga genthei um talou. Lhunkal ka ngah lel Zion chate lenna. Hichu ka tonsot in. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Taute, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Loupi chungnung, thanei chungnung, lungset them chungnung, vana um ka Pau hingjing Pathen, Pakai nei lungset nau, nei ngailut nau, loupi tah nei musah uvin Pakai, kikomu lam kahung phosah til, kahung chen pat uva patna Pakai. Nangman damsel a neihin pui uva, kum 25 lhinna, kum chan geiya damsel cheh a, kum 25 lhinna Silver Jubilee lom thei ding le nangma min thangvah thei dinga phat neimusah jeh uvin nangma kathangvah in ahi. Pakai loupi pen Pathen, ka program te ho, apatna pat in, aban ban in kahung chal uvin Pakai, jan laha akipat in, tuni nikho jingkah akipat in Pakai, song hondohna, thingte ho ahin adang dang, item kahung chelha tauvin Pakai, tu nilhah Pakai, achaina farewell worship service damsel a kahin man thei jeh uvin nangma kathangvah in ahi. Pakai loupi pen Pathen, tuni lha, tujan phatna kahung, aban bana kahung kimanchahna ding te ho va Pakai, nangman lamkai, conductor ahin, speaker ahin, nangman mangcha a, angai ding cheng member te ho jong Pakai, ngaithem theina kanei theina diuva nangman hiche kaikhomna sungse a nangman neilhat khompi diu ngaicha a, athisan mantam tah a eilhat doh uva, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hello. Tuin compere phat piutin, tuna hi Gollhang Bubul ama compere dingin, ama hin boina anei tah jeh a chu nungah Chochoi toh hin kahung kitho ding ahin, amasapen in aman program ho simlhahna hin nei le kipa um inte. December 17, 2022, Jubilee Night. Time 5:30 to 9 PM akitin, compere chule kei le Gollhang Bubul kahitan, phat lhanna tao chu Pastor Lalhouvum hin, special number from guest artist, message from speaker, choreography from Sunday School Union, special number from guest artist, entertainment, secretary report from Jubilee Secretary, kipa thusei khatna a Jubilee Chairman, nina a Head Deacon, phat chaina la Jubilee Lapi, flag dehoisting from Reverend N Lhungdim, Gambih Pastor. Tua phat handohna tau chu Pastor Lolin in neipeh tauvin. Tua hi special number in nei diu ahin, khatna a nungah Hoineng Touthang eina kiginpeh diuvin kahin temme. Tun ama lemna mipi ibonchauvin khut ha bengin ana beng u hite. Hello. Avelin, ibonchauvin janpha. Nang na umna anom e Pakai ti la hi kahe kha e ti sisi. Pakai min khut ga dom ute kan ti di ho. Ale ga dom ute le. Ale, isa khom diu hi o. Ale, music now. Monitor. Hilang side ho. Hallelujah. Lang ho. Hallelujah. Nang ho in sa ta o. Pakai a umte dingin ikim a houna hi. Ngailutna lah a jong sang penpen. Jona a dia houna thupi pen. Jesu aneite a ding. Music on. Nang na umna anom. Nang na umna anom e Pakai. Ka lah uva hung um in. Hallelujah. Nang toh lhon a kalson ikim a umna. Jesu toh umkhom anom. Chamna le monna gam jong. Chamna le monna gam jong Pakai neite ahi. Kidouna kimelma um ngailou. Ei ding le i gam a dia damna. Jesu na hung um teng le. Hallelujah. Nang na umna nom, nang na umna anom e Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson ikim a monna Jesu toh umkhom anom. Sum le pai, houna, chihna thepna, manna ding umlouna umlou le. Sum le pai, houna, chihna thepna le lalna ho, manna ding umlouna umlou le. Hinkho pumpi sanga mantam jo. Jesu na um le anom. Hilang ho, nang na umna. Nang na umna anom e Pakai o, ka lah uva hung um in. Abana ho, nang toh lhon a kalson. Nang toh lhon a kalson. Ikim a monna Jesu. Yo, nei sunsun un o, nang na umna. Nang na umna, na umna anom e Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson ikim a monna Jesu toh umkhom anom. Nang toh lhon a kalson ikim a monna Jesu toh umkhom anom. Pathen loupina chang tahen. Hello, hello. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pakai phai. Pha jouse. Na lung lhai um nam? Lhai mong mong nam? Tuchung Mulam ten Jubilee a nungah Hoineng akikou kha hi vangpha kakisa uve ti jousen khut ha beng beng pola lou te. Vangpha kakisa mong mong uvin, ahile nungah Hoineng tua ahin sahpa chu kei, ka testimony tabang leuva hi, kana ngainom le kana hin pila khat hin, kakipah mama jengin, aban tengle tua ila sah u, i umchan ho jouse live a YouTube ma hi tua hi Hoikim Media hin abol ding chu ahin, lung nachim aum lheh jengin, hijeh chun aumna hi ihet nom diu na, achanchin chomcha khat hijongle, Mulam ahung chul lutna hi amasapen ahi toh kilhon ahin, Mulam hi nagel toh bang nam, ahile Jubilee kiman dan le umchan dan ho hi ipi tin nagel am chomcha hi chu hin sei ta le jing kipah inte. Kakipah in, thil thum hin sei ing katin, akhatna a Pathen vahchoi la isah a nakipah u chu kei jong kakipah in, chuteng le Pathen in itlou hela program eigonpeh jeh in Pathen thangvahna kape in, chuchu akhatna hin, anina in, chulai hi kahung lhun chu nom kasa mama in na. Abana chu ipi ham ti ahile, kei hi Platinum Jubilee manga hung kahi e. Kipa um e. 75 years manga hung nga kakigel ahin. Ajeh chu, Silver Jubilee nana man diu chu katahsan lou hel ahin. Ipi ham ti ahile, akhui hung kijot pa jeh in, ipi ham mihing mit vetna, i vetna hile vang chu, apilhing mama in na. Hijeh chu silver dinga chu kana gel lou hel ahin. Direct a hi platinum a kan kikoi ahin. Kahung lhun a Silver Jubilee ana hi e. Chuchu ipi ham ti ahile, mit a i vet sanga jong nasa jo nahi uve ti chu kasei nom ahi na. Ka mit a chu platinum ahin, ahivang nangho silver nana hi nalai u ahi e. Chuchu, neocha kidang kasahna khat ahi na. Kipa um e, nei tilkhou nau ahi jin, keiho jong kakipah mama jing uve na. Pathen in mangcha jom jing intin, ana um ham, chule ucha ijat nei u ham ti chomcha khat nasei kit temo le. Kei hi Janglenphai, Churachandpur Janglenphai a ka um ahin. Kanu le kapa jong dam nalai in, ucha hi mi nga kahi uvin, numei thum pasal ni, chule chu kei aneo pen kahi e. Okay, kipa um e, Pathen damsotna nape intin, namangcha jom jing hen. I kipah pen u khut ha beng beng pola lou te. Amen. Abana dinga hi arok diu khat ngai kit u hi na. Mi jousen ihet nau chu ipi ham? Apau. Okay, Apau le madam nu hi ihetna pen u, ahit pen la chu ipi ham? Hung kikhel ding. Wow! Tuni la i rock diu hi hung kikhel ding ahi na. Hia chu ama hin hung kikhel ding ti hi thanom tah lip thana hi. Inchol lip jou teng tun la atamjo hi song service tabang diu. Musical na hin na. Thusei la sa hung sop be lou mai thei hin. Hia chu thanom tah a lam thei lam diu hi tua hi. Aba khut beng thei beng diu hi. Ahipoi le nam sunga dinga min chi mama le tutua dinga min phao mama jing. Adeh a jong hung kikhel ding ti la hin hitpi mama jing. Pu Apau, chule a inneipi, welcome na khut beng pola lou te. Please welcome. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Chief. Hello, hello. Chubanga khut na beng kai mut soh ta e. En ka val a kai mut soh ta e. Gospel la kasah masang chun, chapa koiman eimi hisah lou, kol hisah nalai u he. Kachena jouse a khu. Eipao a kakihou ji hon le, che kolpa khu eipao them tave, ti kit nalai u. Kajachat dan dan chu. Kahadoh ngam talou he. Tua jong ihe nailou YouTube velou te ase ho khun as. Karai chat para ti khat jong um nalai chu marriage program a che phat lou khun. Kaisa hai bhaiya, thik hai ati kom nau. Um jong nalai he. Ipi la sah diu mo. Hung kikhel ding. Hung kikhel ding e cha hi mulam jong hung kikhel le tan. Alam lou lou i dal doh diu vai tai. Lamkai pu check hin bol alam lou lou i dal doh diu he a. Second verse a para khu i din diu, i lam diu cho. Okay. Hey, lam doh, lam doh. Leiset hi khatvei hung mang ding, hung kikhel ding thil Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hey, hey! Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Gin phat chu tu ahi, phat in mihem anga jou poi, mitpet kah lou a hung ding Pakai nikho. Kiging jing a umte ho chu, apui tou ding van meikong a, atonsot loupina chu lungtauvin te. Come on, sing! Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Hey, hey! Hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Hey, lam phat, hey, lam phat, lam phat, lam phat. Tingtao na mon in ding vau sanam. Lam phat la. Na to hi tau, na kong hi tau. Na kong hi tau. Kota, kota. Choreography chu choreography. I leiset chonset thimpi hin. Mihem lungthim apui mang ji, atonsotna manthahna lampi lama chun. In ka Pakai jin eikou, atonsot gollou hi dingin, i leiset damlai nikho hin kiging phau te. Kong hi phat, kong hi phat! Hung kikhel ding. Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Hey, hey! Hung kikhel ding. Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Hung kikhel ding. Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Hey, hey! Hung kikhel ding. Hung kikhel ding. Hey, hung kikhel ding. I kigin lou a o phat. Hung kikhel ding. Okay. Nom nasa nauvam? Nom nasa mong mong u nam? Hung kikhel ding tua vang hi, mulam jong hi, hung kikhel cheh kit diu ahin, Pathen thangvah in um hen lang, kipa um lheh jengin. Pu Apau hi koi min aput mong mong ham, amin tah ipi ham, iseipeh le kipa um inte. Ahe hen sei vo. Kipa um lheh jengin. My full name is Thangkhopao. Thangkhopao ni kihi em sa chu. Hung kikhel ding sa pat amin jong kikhel ta, Apao mate ti ta. Wow, kipa ipi la khopeng ute. Hung kikhel ding kasa sa kom na. Ahivang kalim hi kikhel thei lou hi eimi a. Chuchu akidanna khat um e. Okay, kipa umpi mama jengin ajeh chu nupa lung kitoh tah a vahchoi la sa hi, Pu Mangcha chule Hechin ahin, chule amani hi ahin. Amani hin mi entertain aha bol dehset in, mipi jouse thanopna ana kidim in. Hijeh chun hoilai mun a um ham, chule cha le nao ijat nei lhon tam ti toh hin, mi hi lungthim maithei hin na. Hijeh chun, avel a jong kimuto lou maithei, hijeh chun in seipeh u le kipa um inte. Manipur, Moreh a kacheng lhonin, Pathen gopi changa kanei lhonin, khat aji nei tan tun li um nalai e. Numei ijat pasal ijat ham? Pasal ni numei thum. Okay. Kipa um lheh jengin Pathen in namangcha jing lhon intin nangni a kona inam pumpiu jong, nupa ho adeh a jong na kilungtona lam Pathen thu lama hung kaha tah hung kikhel ding kinepnau ahin. Pathen in namangcha jing lhon in phatthei naboh jing lhon in. Amen. Kipa. Aban teng le, achaina last question chu le, Mulam hi nang dinga na first time hi maithei hin nahung chulutna hi. Hijeh chun nalunggel toh kitohna um ahilou ipi ti ngaidan chomcha nan sei thei diham. Aban teng le feedback na, mulam te a hiche avah ne, hiche bol be jop le chun hoi inte ti jong hi ka ngaicha uve. Lunggel ngaito sangin, houin jong nomtah a nemin nahoi na fresh thet uvin. Jubilee Pathen in phatthei naboh nang Golden Jubilee jong chu sanga hoi jo, phajo in Pathen in phatthei naboh in ana mang jing tauvin. Ka kipah uve, Pat ka kipah nau, i kipah nau vetsahna in, i boncha khut beng pu la lou tin amanin. Amen. Kipa umin, Sir Apau le Ma'am Nu chunga kipa thu i sei uvin. Tuni phat ho aban ana chal kit u hitin, tua hi mulam chanu jinei dohsa. Amaho phat hung hintin, amaho phat hung kichai chai le, tuni lha a speaker ei neipi diu, Pu Reverend N Lhungdim, kigongsan a um ding kahin time. Tua phat ei neipi diuvin, mulam chanu jinei dohsa ho phat kahin kouve. Mulam chanu jinei dohsa hi Pa Linboi hung dingdoh in, ama hi numei ho jouse thalheng a hi hung ahin. Suna chu akipe man jop lou hina. Hia chu mulam ngailu tah hi chun ama dinga tumbet khut beh piu te. Chanu jong chapa jong ahi. Amasapen in, kum 25 chan in phuiva Pathen thangvah in hen lang. Tu suna chu adih tah chu chanu jinei doh ho houlim ding teng le kipa thu sei diu hin. Mun chom chom a kona kisuto ahi jeh in, thil ho imacha kigotna manpha anom talou jeh chun asei ding, asei nu jong chun asei noh phat den in na. Hiche a chu imacha sei louva in lang cheh kile ding kati uva ahile, ijou le akipah lou nahi sah diu hin. Hiche a chu chanu jinei doh natiu le, nachanu teu chu keihon kakipui u hin, hiche a chu nangho chapa mama kahi uva chu, kiphalam lou hel a tuni lha hi lai muna kahung din hin. Tuni lha lai muna kahung din theina hi, nanghon chanu manlu tahtah, chanu hoi tahtah, khosunga neina koipeh uva, keiho kachan jal uva hi, tuni nikho a hi nangho jal a lai muna kadin thei e ti hi kahin sei nom in, chujongle, phat hita hijongle, avel a tuni lha phat pha, lai muna kipa thu avel a sei thei dinga phat mun eipeh a lamkai ho chunga jong kipa thu kasei in, chule nom kasa in, ken jong nom kasa mama jeng in, tuni nilhah hi adih tah chun, alen lang ho hi hung hen lang, houlim hen lang le nal ding ahin. Hinla, thing umlouna go kimang ti mai in gel u hitin, mun gamla tahtah a kona mi hung hi jeh hin, akile jong tamtah um tan, ateng jongle ahung theilou jong, mun gamla tahtah hijeh a ahung theilou jong mi tampi um hin. Avang hin, kei toh kaloinu hi, midang in mulam ngailu cheh jongle kaloinu hin angailut ding senam, PCO bang jeng in, call center a bang jeng in ahin sei uva kon in mun tin a call le jeng in ahile, tuni nikho jong chu hitia chu kiflop ding chan hi, athengpen a sei dinga chu jingkah a kisuhto le, amaho chunga kalunghang ahin, suna chu kagel a le, avanga chu kakigel gel a le, amaho mitmona chu keiho mitmona ahin, pasal ho mitmona ahin na, amaho seh seh chu akingoh thei pon, hiche jeh hin, khosunga mitmona, chanute, ahilou le ahung kalsong ho langa kona mitmona um jouse hi, kakiphalam e kiti hen lang le, sei thei hin, kakiphalam hi e ti jong ti thei hin, kakiphalam hi e ipi dia kati ham tia le, ipute khoa chu ideidei kibol jongle, thilse kibol jongle koiman thilse kiti le, ibol khel um a le, hetna bol thu vang chu hile, thil chom hin na, hetlouva bol khel um a le, ipute kho hijeh chun koiman jong eivosam ponte ti chu, kei kigelna hin, hiche jeh hin, nei ngailut nau, nei lungset nau, nachanu teu, na ngailut nau, na lungset nau hi, keihon jong kamu uvin, keiho jong kakipah uvin, hiche jeh hin, thilpeh hi ahin gong uvin na, amaho hin. Hiche thilpeh hi, nanghon nachanu teu ngailut le lungset tah a nanei uva, gou manlu tah a nanei bang uva chu, keihon jong na houbung sunga gou manlu ho naga koina diu tiuvin, ti diuvin almirah khat kacho uvin hiche hi, houbung lamkai hon, lungset tah in chabi ala thei khat in hung lahpeh uvin lang hiche, keiho, ahung mun chom a kona hung ho, chanu jin eidoh ho a kona, houbung ngailutna jal a amaho mel a nana kichin diuva, kahin bol u ahi. Kakipah e. Chanu aum khamkham nalai am tua hi, chanu numei ho chu. Khatvei hi langa hung dingdoh ta ding le chu kipa um inte. Koi koi um am. Okay, umlou hitante. Kipa um e, ahin bolphu mama jeng uvin. Hilang muna still almirah hoitah kitung khu. Houbung Silver Jubilee Memorial a dinga ahin present u ahi. Ikipapi nau jal in, Pathen in phatthei boh jom jing u hen lang, mulam chanute, tupate, kisonpi kineppi nom thei uvin. Tuin Pathen thu a tilkhouna inei ding u, Pakai lhachapu aman phat ahin lopai dingin kahin temin ahi. Nilhah pha, tuni nilhah i Jubilee u, kum 25 lhinna Jubilee imanna nikho, anunung pen kaikhomna chan geiya eiumpiuva, damna phat pha eimusah u, i Pau Pathen thangvah um hen. Kipa umin, Pathen vahchoina la ngaitah tah in ngai uvin. Mipi ho ilipsut jeng uvin, thanop um kasan, abana jong chesanga ngai cheh cheh hung um ding kakinemin. Hijeh chun thu lang sang hin, la lang jo a hin, tuni lha hin, mi hi lip thei jo ding ham tin kagelna chang aumin. Hijeh hin thu tam sei tapong kating. Ahin, jan nilhah chu minute 20, 20 minutes kitoh chet kasei ahin. Tuni sunin chun pung makhai, 30 minutes kitoh chet kasei ahin. Minute 10 10 a kakhan ahin. Akhutia hile, tuni lha hi, minute 40 hile kilomin. Atahben, Hoineng na. Kamu tela chu, tu suna chu kahetdoh lou hel ahi. Kei chun, album hoa lasa a kingai a them kana sah lheh chu ahi. Chua chu gong a neo lim lem ham kati le. Tunia chu ahung dindoh le pilhing sut jengin chia chu kana hei ahi. Suna chu kapum hetdoh ahi. Tuni lha ichi la chu nang na umna ansa le e, ichi nu chu ham mo ti chu kan geldoh in. Kipa um lheh in, them kasa lheh in, suna lasa o ho chu asang lheh in na. Pasal jong kikaidoh jou lou ding ham kagel lha sang aumin. Anina, sopipa Apau, atahben, alasa chu apetpet in aguilhung jengin. Hung kikhel ding tia la asah le, ikikhel nau chu, mulam chanu te jong chapa sohdoh tan. Hung kikhel pei ngal ahitan. Aban bana jong, hung kikhel ding u jong kinep aumin. Ama hin eihetna lai dam kahepon. Simlou bia BA final exam Moreh a kabol bompi ahin. Kahetna lai in. Kei het a chu masanga Moreh a, MBC Moreh Baptist Church a, choir lamkai a panga, houbung la kipatna ho masanga, mipi hung masanga, ana masa jel ji het a, khut avah a la kisa ji, chu ho chu kahedoh jing nalai in. Ama in eihet talou maithei hin. Ajeh chu, hiche lai sangin chun tulai hin kahoi jo in. Ka smart jo in. Hia hi in hei maithei tan. Ken vang kahe nalai in. Kavet vet le kaloipa, kabepa Dousei toh jong kilou kasa le, kalung ahel kei in. Kaloipa Dousei chu toh Jubilee chunga hi ima khat beh bol ding kati hon le. Ginchat lou ben aman in eidalhan. Aman dalha jongle, ama toh kilou chat khat toh Jubilee kamang khom thotho vin. Lungmon um kasa hin, kakipah in. Kei gel a chu khatvei program kavet a chu ipi ti kakivet hitam. Jan nilhah le tuni sun bou chu message um a, tuni lhah hi musical night tobanga man ding tia hi message umlou kana hisah a. Chujeh chu jan nilhah Jubilee thu kasei a, tunia themthu kasei. Khuti le tuni lhah sei ding hi kana kikhen lou ahitai. Ahinla, thil umchan ho kaven ahile, kipanan kadimin. Akhatna, Pathen koma kipa thu kasei nomin, anina a, houbung mipi, khosung mipi ho jouse chunga, alen neo chunga kipa thu kasei nomin. Akhomi chu kihina ma jongle, agambi ipuhna sunga hin, itam kichai kum ahung hitan, ijeh hin, phat dangdang khovel lang le khun hung kihung jongle, gambi pastor neiti talou hel ding u ahi. Chujeh hin igambi puhna akichaina lang hung hi toh. Hitin eihon kin loupi tah, tuni ihaosapu houlim chu kalungna chim lheh in. Nahon mi atam atam lou nasei sei jeng uvin. Kin vang mi khat hijongle, mi ni hijongle, kipah tah a kimang chu alolhing sel a kalah ahi ti chu atahbeh ahi. Hijeh chun, hitobangin tam le thu hilouvin Pathen loupina, Pathen phattheibohna ho kilom tah mai in imangdoh thei uvin ahile kipanan kadimin, hijeh chun, kakipana toh kilhonin, hiche Bible chang hi kalunga ahung kilangin hin simdoh kate. Psalm number 126, chang 1, chang 2, chang 3. Pakaiyin Zion asemphat a, akiledohsah kit phat in keiho jong mang nei bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanuijun, lei kilehpel in kipa thu kaseijui. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseijun, Pakaiyin thil loupi tahtah abolpeh tauve, atiuve. Eiho din Pakaiyin thil nasatah tah abolin ikipah tauve. Pathen in athutheng isim u phatthei eiboh peh u hen. Pakaiyin Zion asemphat a, akiledohsah kit phat in, ti hi Bible thuchang hi khel lou hel ding chu hinama jongle, tunin personal tah a, eiho kho le houbung a dingin kaga lah in, kangaito na hile, Zion akhomin a hin imu lam kakoi nom in. Hijeh chun Pakaiyin imu lam asemphat a, akiledohsah kit phat in, keiho mang nei bep kahiuve. Tusunin ipu pauvin, ipauvin aseiyin, haosapun, chunglang mulam, gal le tol a konin ahung kisumangin. Hijeh chun nunao chapang ho, chapang lekha sim ding ho, khonung ding gelna in mun kana holin, ahile Pathen lungset in hilai mun hi ahung kichange. Hitichun neocha a kona hung kipandoh, hung kiphutdoh kho chu Pathen phattheibohnan ahung chalchal in ahile, kum 25 ilhin uvin hin, Pakaiyin imu lam asemphat a, akiledohsah ti hi seithei dinmun in kamun ahile, chuho jouse hi Pathen jal ahin, ikho, iveng u, ihoubung jal in, avel vel in Pathen kathangvah ahi. Lhomcha ihiuvin, hijeng jongle, tamtah hi a kilungtoh louva, kisei ngai louva, hinkho mankhom sangin, lhomcha ihiuva, sei ikingai uva, lung ikihetto uva, itha ijung isenkhom uva, inei inga ipuhdoh khom uva, pan ilah khom u hi lungna chim um kasa in. Hijeh chun kum 25, Pathen phatna Silver Jubilee, Ebenezer tungdoh thei, songpi phutdoh thei, kilom tah ihiuve ti hi kamu in. Hijeh chun kho le veng houbung jal in jong Pathen kathangvah e. Pu Jamthong in hitobang lunggil tah, lunggel thuh tah ana nei a, isung tobang mun le mol ahin semdoh a. Hichea eiho aphunggol jong phung 10 jeng ahin, kho neocha khat ahivangin, in 30 val bep ahivangin, phung nga cheng dingin, phung 10, khopi lentah jong 10 lhing joulou jong um ahin. Eiho vang phung 10 icheng khom uvin, kei phung nang phung ikiti pouvin, ibonchauvin, insung khat, inkon khat, insung kon khat bangin i umkhom soh kei uvin ahile, hiche chu tuchung hon lhomcha kivaihomna le natoh ahi vangin, kin thupi tah i sohdohna pau hi ahung sohdoh thei in, haosapun pan ahin la in i Jubilee uva dingin, apipen in Ebenezer song, melchihna song, donate i hin bolpeh uvin. Abana akin lenpen a angaicha mipi vahna dingin Silchar naonga jen i hin chohpeh uvin. Hichea konin chun i hung kitildoh uvin. I panna thei thei, mi bolkhah lou lou jong i bol e kiti le seival hilou ding ahin. Jan hilha condolence service i bol lou jong lunghel aum lheh in. Nuten la asah chu keima in ka lunggel a, kana suhtoh a, condolence service aum phat a le, Senlai chen, Nakhului le, Gol le Pai, ka gel kom le, ti la hi, ka lunga hung lang e ti la hi, houbung la hi, ka lunga hung cheng jeng in ahile, hiche chu nute ho kana hil in, amahon jong ngaitah in ahin sadoh uvin. Hijeh chun i thilbol ho ka vet a ahile, lungna chim um kasan, hiti chun amol limsa mi 17 ho jana i pe nauva, ipi i tiu ham, i lensah u chu, ipi lem i tiu ham, i bol ho chu atahbeh in kilom kasa mama in, hijeh chun akilom ho, avet hoi ding ho hi, adeh in Jubilee ho sum nei ding ahipouvin, i hung pangkhom uvin. Hiche balloon a kisem poh lenpi donate bol jong i hung um uvin. Hiti chun light lha ding ho, jat chom chom gancha langa, neh le chah langa, ahiloule hiche LED kivetna ho, banner ho, alam lama i hung pang soh kei uvin ahile, i Jubilee u ajem hoi mama in, alim lom in. Chuna bana, natohna tham a jong, koimacha akon akon lou jong i kihol pouvin, mi lhomcha ihi vang uvin, tha ahung kon ho jong i kipapi uvin, Jubilee, Pathen phattheibohna, i chan ho Pathen thangvahna ding gelkhohna in. Akon jong i kipapi uvin, akon lou jong nang nahung kon poi i kiti pouvin. Hiti hin Jubilee lamkai ho jong apontho mama uvin. A in kin, alou kin, don man lou khop in alhai uvin. Hiche Jubilee hiche sot jeh phat lang hile, ka insahpa, Chochoi nu le pa kikhen teitei ding ahi. Ipi jeh ham itile, Chochoi pa hin, ajou ham atah ham akihe tapon, ajo jona lang chun lhai behseh in ahile. In a um man louvin, alhai lhai, alhai lhai jeng in, achedohna jouse chu Jubilee toh ameh beh in ahile. Anu muh pum ho hol in aphun phun jeng ji hat in. Ajona lang chu ama jong hung thanom doh dan ahitan. Asaman kikai jeng in. Hijeh chun pu la pa la ho, lasa ding ho, thu kajah dan abah ahile. Pu la pa la, la koi la sa ding sese, sam kipheh diu ahi tia le. Sam kipheh ding hile, kei jao da tang kate ati e. Ajeh chu ipi ham tia le. Sum le pai le phat man tamtah sulut a asam akai ahi. Hijeh chun nute ho jong atahbeh in uniform thupi tahtah, hoi tahtah nan kibol uvin. Ate akhang nailouvin, asam sukil thei loi na sukil uvin, aloi jang thei loi na loi jang uvin. Ka in uva la kahil lai in, ipi titi kahung kilhen u ham, papa mun sese alto dingin kahin lhengdoh uvin. Mun deh in asa uvin. Ahinla, mipi la asei phat, asah phat uvin chu angaisel in. Ka pachat tah chu mipi hon la chu iti kijil le akihet em, ipi ti kibol le akihet em ta. Kihambol tah a, akah le phone a kikhumdoh chu polanga ga ngai a hung lhailut a sai bang se lai in, chowkidar nu alai tah tou in eimu nom sel in. Chujong chu bol theina khat ahi in. Ajeh chu mi husa la imu thei jong hi koi jep jep in jong abol thei lou ahi. Agelkhoh dan chu suna ama hi mi pontho um thim lou ahin. Hijeh chun suna na hat toh ahin toh a, hijeh chun pon kiphah a tol a ahung tou lungmong chet le min la asah le, la sah ho chu music dan a agel a. Chuchun alhim nom sel a, imu nom sel ahi. Kavet le, ipanlahna ho hi alam lamin, eimu ho go kiu hilouvin, ipi ta, la eihil pau, iloi pau jong chu ajan jan in ahung lhei jin, pan ihung lahpeh uvin, so, Gangpijang langa konin jong cultural troupes ho hil dingin, la koi la hil dingin, chi chom chom in hiti hin pan ila khom uvin ahile, kipa um kasa lheh in, nungah gollhang ho jong afel in, akisei ngai uvin, masanga chu numei ho kasei sit sit le tuchung vang nahung phadom uvin. Pan nan la hiuvin ahile kalung jong adam dom in. Pasal ho dih dih hi kapachatna asangin, Head Deacon iti pau Khaimilin in, amaron don avatdoh in, anop nop asei in, ajat jat apudoh in, apudoh aseidoh jou, ama achea cycle a computer a akitou le thipchet. Anunga eiho ikisaboi uvin. Hiti chun lungthim pudoh a kheng thei louvin apudoh in, anatoh a molso thei in imolso uvin. Anei langa sum le pai ngaichatna a sum le pai ipudoh uvin. Hiti chun, gollhang ho jong kapahcha in, losang sum muna sang tahtah nei hiu jongle chun Jubilee ngaina jal in, ngaikhohna jal in, nanei nanga sum le pai nahin tohdoh uvin. Hijeh chun tu chunga hi Pathen phattheibohna, Pathen loupina dinga pan ilah u ahi. Hijeh chun ipanlah dol dol cheh uva Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh u hen lang. Hijeh chun hiche pan ilahna ho jouse in sukhom uvin ahile, tuni in hiche Pathen in Zion mulam asem phat a akiledohsah a, ahi phat in mi hon ikam bem bem uva inui nau, i-o neisun uva Pathen ivahchoi nau, i-o neisun uva Pakai aphai tia isapsapna ho mite hon ahin mun ahile, o, Bible a kisei ma bangin, Pakai in thil loupi tahtah abolpeh tauve ti mihon tunia eiho chunga ahin mudoh a asei hidingin kakinem in. Hijeh chun hiche ho jouse hi chang thumnan asei ma bangin, eiho dingin Pakai in thil nasatah tah abol in ikipah tauve. Pakai in thil nasatah tah eibolpeh uvin, hiche jeh a hi tunia hi khat kikoudoh hen lang, hiche lah hin idei got in jong hou kihou jongle lunghang dingin kangaito pon. Ajeh chu kipana jal ahi. Hichun hitobang tah a Pakai a kona kipana lunglhaina imuna thei ho lungdam um kasa in, hijeh chun amasa panin jong ikiti louvin, ikitilna ho, ikithumopna ho, ikisei ngai uvin, tu chungin ijakai ibol bulhingset tauvin, tuni chan geiyin alolhingsel e. Adih in, ajep hoina dinga pan ilah pau hi thupi mama in, Pu Jangseite in jong, hiche houin bel thupi tah a ahin khaidoh jong khu, ahitia, mulam houbung le leiset aum laisea kikhel talou ding khat in kagel in, amaho jong hitobang chanvo lentah achan thei pau jong hi langkhat a sei dingin kathangthippi in, vangpha kakisah in, amaho a dingin kakingaito ahile, atahbeh in vangpha umtah chu ahi in. Hijeh chun, tunin ikho, ihoubung miho kavet ahile, kimsel in jong kagel in, ajaolou, apanglou vang chu ama kigel hitan tin, Jubilee hi, Silver Jubilee iti kou, nung kou jongle hung kit talou ding ahin. Lungna chimtah anei anga, atha jung, asum apai pudoh ho jouse, mi vangpha ahiuve, ikisih lou ding u ahi. Pathen in jong ahoijo a phatthei eiboh teitei ding u ahi. Adih in jan nilhah in jong kasei in, Jubilee kum hi kum theng ahi, kipana kum ahi. Hijeh chun athenga iman ding u ahi ti hi Jubilee thangkou nilhah a pat a kan seipeh, kan khulhangsap peh chu ahitan. Tunin thengtho tah in Jubilee imang tauvin ahile Pathen kathangvah e. Kijohna, kidemna kasei hipon. Koitobang khat vang chu imacha nelou hel a thenna hinkho mang i um uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin. Ahin mihem hina koitobang ane adon i um uve. Ahinla um tau jongle hen o, Jubilee kum theng kiti na pa, akum lhung kei mang jou hijongle hen o, anikho beh thensah ute iti nauva, tunin ikhosung uva mi kho khat tobang chu amitsen kamu e. Ahin eimaho kho mi vang, tunin thengtah in gan ibol uvin, thengtah in ihon uvin, thengtah in akin ikimangcha uvin, hiti chun isate ho jong amepi beihel in, bu le me kihon bang tah in thengtah in ine thei uvin ahile, hiche jong Jubilee athenga imanna pau hi kakipana chungnung pen ahin, Pathen kathangvah na ahi. Ani dangin don don lou jongle, tunia adon lou jiuvin, masang sea adonna jouse Pathen in jong ngaidam inte tin kagel in, ken jong kangaidam in. Ana don don kana thim vet dada ho chu tunin adon lou phat uvin kamo lungset set in. Hijeh chun ibol ho jouseu Pathen a dinga ibol u ahin, hichan ihin phah u ahitan, alolhing sel tah in, loupina, choi-atna, thangvahna Pathen chang intin, itoh igimnau, icholna ho, itohdoh, ipehdohna ho jouse Pathen in phatthei eiboh nau hintin, achaina pen in Pathen mipa William Carey in thuchih khat asei chu, hiche ibil a kibau tiuvin maban ison diuvin deium kasah in. Pathen a konin lentah chang ding mu dingin kinem u hitiuvin, Pathen a dingin lentah tongdoh dingin kigong u hitiuve kati ahi. Expect great thing from God na, and attain great things for God. Hijeh chun Pathen na jong lentah tongdoh dingin kigong u hitiuvin, Pathen a kona phattheibohna jong lentah chang dingin kinem lel pou hitiuve ti hi tunia Jubilee iman jouva maban isonna diuva ikivailhah nau hi Pathen in athu phattheiboh piu hen. Kipa umin message ngaitah eiseipeh uva, Gambih Pastor pa chunga kipa thu isei uvin. Tua hi choreography Sunday School chapang ho hintin, amaho hung kichai chai le special number from Madam Akim le nungah Hoining kigongsa eina umpeh diuvin temna kahin nei e. Tun Sunday School chapang ho ilemnan mipi ibon uvin khut ha bengin ana beng u hite. Kipa umin, lam nal tah eibolpeh uva Sunday School chapang ho chunga kipa thu kiseiyin. Tua hi special number from Madam Akim hintin, mipi ho jouse Madam Akim ilim nauvin, ikhut u ha bengin ana beng u hite. Kipa umin, tuni nikho hitabang Jubilee, Silver Jubilee imanna chung uva damsel chan ichai lha thei tauvin, chuban le jong kei hi ikikou ahipon, hijongle apangpa vel a hung pang kahin. Pha vahchoi lasah theina dinga lamkaite hon pha eipeh jeh a amaho chunga kipa thu kaseiyin, Pathen thu nao bangin sang leng ti chu hin sa inge. Pathen thu nao bangin sang leng, lungsung mona kilhing munge. I lhagao ding bou hilou, leiset hin sungsia phatthei eiboh ding Pakai in. Hung uvin sopite, chonset hung sop la, lungmonna le tonsot hinna eipe ding. Nang jong na ngah jingin tuhin sangin sopi. Ole thi dan gei sangin nate. Alen aneo ti aumpoi, ahao avai ti um deh lou, ate akhang ti umlou, mivom mikang ti umlou, ngailutna a dim Pakai chu. Hung uvin sopite, chonset hung sop la, lungmonna le tonsot hinna eipe ding. Nang jong na ngah jingin tuhin sangin sopi. Ole thi dan gei sangin nate. Pathen thu nao bangin sang leng, lungsung monna kilhing munge. I lhagao ding bou hilou, leiset hin sungsia phatthei eiboh ding Pakai in. Hung uvin sopite, chonset hung sop la, lungmonna le tonsot hinna eipe ding. Nang jong na ngah jingin tuhin sangin sopi. Ole thi dan gei sangin nate. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin, Madam Akim chunga kipa thu kiseiyin, tua hi special number anina a chu nungah Hoineng hung hiding ahin, ama hung kichai chai le entertainment hung hiding ahin, hiche a chu tuhin mipite jouse nungah Hoineng ilim nauvin ikhut u ha beh in ana beh u hite. Hello, hello. He na na sa ti. Hello, hello. Ilal tauva. Ibonchauvin khatvei ga ding ute Pakai minin. Game khat nabol ute o. Ale, abul in lu. Ibon uvin lu tute, lu tham ute kati na. Lu, bil, khup na. Tua hi kasei sei nan bol diu, kabol bol nabol talou diu ahi. Ale, one, two, three, khup. Ha, bol kit ute ale. One, two, three. Lu, bil, lu. Choir ho hin hoitah in vet uva. Lu. Khatvei bol pha ute, tia dei le nom je. Nivei ibol be diu ahi. Ale, ale, one, two, three. Lu, bil, khup, khup. Nabol dih na. Abol, kabol dih e. Ale le. Ibonchauvin tou taute, kanti di chu a. Hello, hello. He nan na isah thei uva. Isah thei u na. Ale o khatvei. He nan na. Hello, hello. Nin jop, aban na jop ji diu chu a. Ale Bible chang khat ga jop u te o. Nangho Pakai a. Tikit leu vinge. He nan na. Hita chu ibol diu chu. Natou lou diu ahi. Ibon uvin nading ute nasa khom u te o. Hin le ngailua ka Pathen, ka lhangaina. Monitor o. Ko peng o tele. Monitor. O Pakai. Kipa mai lai tha no. Yo nei su su no le. kipah. Lunglhai vahchoi, O Pakai. Kahin vahchoi e, lamin e, keima nomtah in, he nana ho, he nana ho, nana, he nana ho. Iye, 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 he nana ho, nana, he nana ho, na, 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 na. Yo, nei sunsun un o. O Pakai, kahin vahchoi e, kipah mai lhai thanom, lunglhai tah in vahchoi inge, O Pakai. Kahin iti mo tale. He nana ho, he nana ho, nana, he nana, he nana ho. Pathen loupina chang tahen. Hello. Okay. Hello. Nom nasa nauvam? Amazing voice ti ti mai intin, o ngeitah, o thengtah, kipa um lheh jengin. Misoi, tuni lha Jubilee night hi nom nasa nam? Henge. Okay. Mulam nilhah pha kahin ti le. Nao jousen, mulam nilhah pha nahin ti na. Okay, na kigo chai tauvam? Na kigo chai tauvam? Mulam nilhah pha. Good evening, Mulam. Kipa um lheh jengin tuni nilhah hi mi tamtah dinga lam chom chom a galdotna hijongle, Mulam chate le, ate hikom muna mo jouse dingin kipana ahin. La lama halna um lheh jengin, Pathen in eumpiu akimun, Pathen thangvahna ipeuvin. Tua hi artist te ni ding jong hi khut in beng beng jing tauvin, ahinla tunga hi important pen na, kipa um mong mong ho dingin jong khut ana beng kit utin. Amasapen in Hoikim Media, Magun na, khatvei boi leh jongle hung dingdoh le kipa um inte. Khut beng ute, dingdoh. Wow, veu te, veu te. Okay, kipa um e tou tan. Amaho jong very important na, VIP mong mong hi ve tu chunga hi. Ahi tia mang talou dinga, vannoi leiset kichaina geiya mang talou dinga hi chu tuma hi. Thil goulu tah khat eikoipiu hin. Kipa um kisan, thank you. Next ahile, ma sound hoitah hin phalpiu, Zogam sound ho, Pu Lamgin le aloi sese team ho, hung dingdoh le kipa um inte. Wow, Zogam sound. Wow. Pathen in phatthei naboh jing uvin tin natohna lam uva. Next ahi LED, amin chu Rabbi na. Amin kahepon, lungset tah in please LED team. Kipa pen khut beng piute. Wow. Kipa um e. Tu chunga hin LED sese hung hin le hoi kit lou ding na. Camera sese hung kit le hoi kit lou ding. Sound sese hung kit jongle nom jou lou ding hin. Hiche thum ho hung kisuhto le chun nom ahi na. Hia chu singjuang chu item khat sese atui jou pon. Tampi tah hung hiteng le chun atuina jat chom beh hin. Hiche jouse sanga jong tunia hi, nangho audience ho jouse chunga jong na. Adeh a tua hi artist ho le adang dang ho jousen, tunia mipi ho jouse chunga ikipana vetsahna khut beng pola lau kit ute. Hitobang Jubilee hi, ahi ti khanga jong imo mu kit lou diu hijeh in, homthom kasa mama jengin. Hichun injo tengle repeat question khat aumin na entertainment a dinga hi. Repeat question min chu ana kigong uvin lang. Hichu gangchal chala na, ina donbut diu ahi. Tuhin Jubilee lom lom kimang tah khatvei beh lam lou ding kiti hi, alung na chim lou hi, i um tete diu katahsan in. Hijeh chun Jubilee kipana jal a hin, a first pen priority hi khangdong ho piutin, nungah nga, gollhang nga, amin vang kipha pontin, koi hijongle, Jubilee kipana jal a hung to, chomdoh masa penpen chu, hung lam pai jeng uvin tin na, choir langa, Ningsi hin, tua Chongneo langa leader ding, la lamkai ding uvin tin, amasapen a ding ka lenna gam leiset hi, ti na. Ana sao hitin, nungah nga toh gollhang nga hi chance ana pe masa phot ute. Amaho jouse welcome na khut beng pol a lou te. Wow! Wow! Okay, alhing pai kigo jing e. Ka lenna gam leiset hi. Khum mi khat in hung voppi lou kipa um inte. One, two, three. Gollhang khat. Kiva ne ai. Okay, Mister Ben. One, two, three, four. Okay, thing siat. Nungah ni vane. Koi jong le na. Jubilee kipana jal a hung lam nom. Ka lenna gam leiset hi. Nungah um lou tam. Okay. Hello, hello. Ka lenna gam leiset hi. Tol thingna nou lai bangin. Nou lai bangin. Nou jing hen bolna tol sung. Lenna gam tol thing sahei. Tol thing sahei. Ka lenna gam leiset hi. Ka lenna gam leiset hi. Chung Pathen vangboh chang hen. Chung Pathen vangboh chang hen. Christian khangthah te dingin. Christian khangthah te dingin. Pa vahchoina hi jing hen. Ka penna lhanghoi gam hi. Ka penna lhanghoi gam hi. Nunnom in kithang jing hen. Nunnom in kithang jing hen. Tol thing ngui Saron pah in. Tol thing ngui Saron pah in. Chul louvin chansuh jing hen. Chul louvin chansuh jing hen. Ka lenna gam leiset hi. Chung Pathen vangboh chang hen. Christian khangthah te dingin. Pa vahchoina hi jing hen. Gol toh ka lenna gam hi. Gol toh ka lenna gam hi. Christian te lenkhong ginna. Christian te lenkhong ginna. Hi jing hen atonsot in. Christa vaihomna hi hen. Ka lenna gam leiset hi. Mol lah a mol hoi chungnung. Mol lah a, oh, mol hoi chungnung. Lhang lah a lhang hoi chungnung. Pakai vahchoina ogin. Pakai vahchoina ogin. Thong jing hen na gam sunga. Thong jing hen lenna gam leiset hi. Ka lenna, oh, ka lenna gam leiset hi. Chung Pathen vangboh chang hen. Pathen vangboh chang hen. Christian ka Jubilee chibai kibol uvo, Jubilee chibai kipe uvo, okay. Ikipah pen a khupeng pola lou te. Pakai pai. Pha jouse. Tuhin, la sansa dingin, Jubilee kum 25 eipuilhung pau Pathen vahchoina dinga lamnom, nute langa mi nga, pate langa mi nga, ana peu te. Hichea vahchoi la isah khom dingin vang eipe diuvin vana vaihom kit tai. Nasa khom ute. Nute langa mi nga, pate langa mi nga, Jubilee kipana jal a lam dingin kahin kou uvin ahi. Names. Pate langa mi ni vane. Pate langa mi ni. Okay. Mi khat vane. Jubilee kum ahi toh kilhon a eihon jong Pathen a ivahchoi nau le ikipa nau jal a ilam diu ahi. Pate mi khat vane. Pate khat kihol moi. Pate umlou tam. Okay, pu jang se. Vang ei. Adang session, lenkhom bolnau chet achaina hi maithei na, hijeh chun ikisih louna diuvin. Jubilee night nilhah in hahsa kasai ti thaina diuvin na. Ana kati. Vang eipe diuvin. Eden kotkhah ahong kit tai. Lut in Zion kho avah tai. Pa un, pa un, lhandampu. Lemun, hallelujah, amen. Hallelujah. Jan la ngei tah chun leiset hi angui jinge. Jan la ngei tah chun leiset hi angui jinge. Eden a lhute athou tai. Hoiham sun hahsi atiu chu. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemun, hallelujah, amen. Leng jouse, leng le Zion a vaihom pa chu. Leng jouse, leng le Zion. Mihem ten sumil thei lou ding. Alungsetna akidang e. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Jubilee chibai kipeu te. Jubilee chibai. Pakai phai. Pha jouse. Nu le pa te jouse i kipa pen khu beng pola lou te. Vahchoina la ngainom tahtah artist teni a kona hi i nei kit nalai u ahin. Hiche chun tu entertainment kitin. Hichun tua hi repeat question khat hung kila ding na. Slide a hi chu gangchal chalan mi ana va lou ding, aban teng nangma lunggel a nasei ding, nangma lunggel a nasei ding. Hiche chun hiche repeat question pa hi ahung kipat masangin, hitabang kin loupi tah host eibolpeh uva, injo pastor pan sei banga, sun le jan a bu ne man lou, tui don man lou na, in a um man louva, gim le chol tah hung pang i lamkai ho hi imu nom diu katahsan in. Hijeh chun Jubilee Committee ho langa hung doh le kipa um inte. Jubilee Committee ho chairman pu hin, secretary, treasurer pa. Khatvei camera kikapsah mong mong u te na mo e. Adang a hung dingdoh chu thu chu ma hin. Treasurer pu hi ama boina anei jeh ahi, pot hitan tin. Amaho hi injo asei bang uva chu, tunia i sel neo jong chu Chandel, Joukutu langa na, Joukutu meng langa hi aga holdoh uva. Hichu genthei tah a, boi tah a hi ahin boipi jing u khat jong chu ahin. Hichun i lamkai ho jouse, kipapina khut ha beng beng pola lou te. Kipa um e, chutauvin. Pathen phattheina boh uvin tin. Okay, ready tam. Rapid question, no? Nakigo chai tauva? Akigong lou lai me. Nakigo chai tauva? Okay, yes. Number one. Sei tau. Louder. Sei tau. Next. Ha sei tau. Ha sei tau. Louder. Okay. Next slide, please. Wow. Louder, ka poi. Ha sei uvin. Okay, next. Louder, louder, please. Next. Wow! Next. Ha sei tau. Ha sei tau. Next. Say louder again. Again. Okay. Next. Wow, finish. Okay. Amaho jouse jal a jong hi. Tu chunga hi amaho jouse jal a hi kin gon hi lolhing ahin na. Hijeh chun amaho jouse sumil thei ahipouvin. I kipapina vasan khut ha beng beng pola lou te. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin, Pu Apau ama kou tin, jou teng le ningin vahchoi la ngaitah khat in sahpi pai pai diu hin. Ama teni hi, tu chunga i artist u hi mun gamla penpen a kou hin, khat Churachandpur a khat Moreh a hin. Tua pat kilel hon ding ahi jeh chun amaho hi themkhat hi avai gei le boi jep ding ahi jeh chun, nahethem diu hin tin. Tuin Pu Apau, ama welcome nan mipi jousen khut ha beng beng pola lou te. Hello. Hello, hello, hello. Hello, testing, hello. Ipi la isah diu tam o? Hung kikhel ding chu ijat isah tauva, ahivang koima nakikhel lou lai pi hila. Ahung lhung tai kipana Christmas, lim chi u ti, lam chi u ti. Jubilee night, farewell night, Jubilee night achaina ding. Ahung lhung tai kipana Christmas na ja khan um. Na jao le, nungah gollhang sese langa ding doh ve lam diu he. Asa toh lam toh thur. Come one, come all. Hilanga hung doh vo. Nungah gollhang sese langa hung doh vo. Round a i lam diu, asa toh lam toh thur diu ta chu. Christmas la i man khom lou diu hia na. Christmas na man phat lou, nin geldoh na ding uva chu. Tua hi i lam khom diu, i sa khom diu vai ti. Come out, come out, come out. Round in kigol uvin na. Jubilee night, farewell night, Christmas lemna jong he, round, round. Freestyle a na lam thei u chu, freestyle a jong. Artist teni jong hilanga hung no, alai a i din diu ho, i sa khom diu he. Ready? Okay, music start. Thah bol, bol, thah bol kit. Abul petna chu. Ahung lhung tai kipana Christmas chibai, chibai bol tau, chibai, chibai. Ahung lhung tai. Mipi jong chibai bol tau. Kipana Christmas chibai. Na kithin diu tang. Hey, hey, Christmas chibai. Mulam houbung mite jouse kipana Christmas chibai. Ahung tai kipana Christmas. Lim che o ti freestyle in lam ta. Ahung tai kipana Christmas. Lim che o ti, lam che o ti. Vevin Pathen kelngoi nou Jesu, ahung peng e gan an kong sunga. Hey! Vevin Pathen kelngoi nou Jesu, ahung peng e gan an kong sunga. Oi lhung tai, naosen lemnan lam o ti. Khopi a gui lhung tai, naosen lemnan lam o ti. Hey! Ahung ta sabo, kipana Christmas, lim che o ti, lam che o ti. Ahung tai kipana Christmas, lim che o ti, lam che o ti. Lam phat, lam phat, lam phat, lam phat. Ko hi da. Vevin Pathen kelngoi nou Jesu, ahung peng e gan an kong sung. Ai tin bol tau. Vevin Pathen kelngoi nou Jesu, ahung peng e gan an kong sunga. Sopi nu le kei dinga kipana Christmas, Pakai lemnan lam o ti. Hey, hey! Kei dinga kipana Christmas, Pakai lemnan lam o ti. Hey, hey! Kipana Christmas, lim che uvin, lamcheng uvin. Hey, hey! Kipana Christmas, lemcheng uvin, lamcheng uvin. Ahung hung tai, kipana Christmas, lemcheng uvin, lamcheng uvin. Lemcheng uvin, lamcheng uvin. Hey, hey! Hey, hey, hey! Woo! Hallelujah, hallelujah. Kipa me. Repeat, repeat. Kachem hi ve. Nom nasa nauvem? Nom nasa nauvem? Okay, kipa umin. Kadang hung cha louvin. Tuhin, vahchoina la ngainom um tah, nungah Hoining. Aman Pathen vahchoi la in sapeh kit diu toh kilhonin, mipite jouse kipa nauve, san khut ha beng beng pola loute. Hello. Pathen vahchoina la, lam nei hil in lhagao in eipui len, ti la hin sang nge. Tua vang hi natouna mun in hoitah in lel jong nalel diu hi, nangai uvin lang na. Lam nei hil in, lhagao vin nei pui le, sina ka ngaicha, lhepna hu pi la a. Ka nung ka ma a, lhepna hui pi. Hello. Hello, Mulam nilhah pha. Good evening, Mulam. Miss Choi, tun lha nom nasa nam? Henge, nom kasa e. Okay. Tuchung Jubilee hi ipi pen tah nom nasa am? Ikihoisah u hi nom kasa pen e. Wow! Beng u te! Mi jouse kihoisah hi phat kisumang val jeng hin na. Ichomcha nomna khat hi, kiseimona khat ahin. Kipa um lheh jengin i program hi anop lheh vang ahi. Ipi ham, kichai lou thei, kingai lou thei chu ahi ji pon. Hijeh chun program ho abanban ihung sei toh kilhonin, tuhin secretary report hi Jubilee secretary a konin aman report chomcha hin pen tin, Jubilee secretary in report ahin chai teng le Jubilee chairman pun kipa thuseina le thilpeh hi ama hin ahin lah paipai ding ahi. Tuhin, Jubilee secretary report phat ana peu hite. Amasan, hitobang phat pha, phat hoi eipeuva, amasapen in Pa Pathen kahin thangvah masa in. Jubilee report hi, amasan ngaidam kahin thumin, ajeh chu detail tah a hi kahin pe jou lou ding ahin. Ahinlah alhangpi khatna hi kahin hetsah ding ahin, chukit jongle, tuni nilhum keiin jong, hilai LED a jong hi namu soh kei diu katahsan in, donors a ijat imu uvam, koi koi ihi uvam, koi koi ijat na pang am ti chu ibonchang keiva ihet soh kei diu katahsan in. Ahinlah, hichea ajao lou, ahilouva le, akitoh lou jong chu halkhat khat hung um intin, phat jong ahung sao tan, ahung sot tan, tamtah sei talouvin, hin pe pei ngal ing kating. Tuchung Jubilee a dinga pon idondoh jat u chu ahile, saipikhup 20 ahin, chule insona kidongdoh jat chu ahile 56,000 ahin, chule tunia reception a imu chu ahile 22,300 ahin, memento kisemdoh ahile 65 ahin, muffler kisemdoh 35 ahin, chule, donors a kona kimu chu ahile 2,94,500 ahin, chule saipikhup hi, Pastor nu a konin thum ana kila be kit in, chule nu Neisi a konin ni ana kila be kit in ahi e. Hiche hi chu ahin, sum le pai lam ana lut kit u hitin, sum le pai a reception toh, chule back income pa chu igot ma ahile 3,58,700 chu imu uvin. Expense hi ahile, janhi geiya expense chu ahile 3,50,400 janhi geiya chu expenditure ahi. Balance hi detail tah in ahin kipe jou pon, ajeh chu tua hi bat le tham hi tamtah um nalai in. Saikul dukan a ahin, Eiko dukan a ahin, eiho kho dukan a ahin, dukan li a hi kipe theng lou lai ahin, hijeh hin balance hi, detail tah in kipe jou pon, phamo kisa lheh in. Chuban jom in jong kipa thu lentah kaphon nom kit khat u chu ahile, tuchung hi Jubilee Committee ho seh seh hi, nei ngansi uvin lang nei ve leu chun, lolhing lou ding ahin. Ahinlah, houbung hon nasatah in pan eilah peh uvin, kaboinau jouse a pan eilah peh uvin, ikithopi uvin, sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, ijakai jouse houbung in, ituson uvin, amaho jal a kona lolhing ahi e ti jong kaga seidoh nom in, tuni lhah chan gei in jong amaho a konin jong, sum le pai dinmun in ijat ham khat in kithopi uvin. Hijeh hin, houbung lamkai ho jouse chunga, chule khosung mite ho jouse chunga kipa thu kahin phong uvin ahi e. Hichu ahin, ahinlah detail tah pa hi, hiche hi, abonchan kia, Ahung clear phat teng le chun detail tah a imu kit diu ahi e ti chu. Tuni lha a chomlam a keima Jubilee Secretary hina a report kahin pehna hisan tan di kakipah e. Kipa um lheh jingin, janlhah kipat a pat a, jona chan gei eihin kaihoi pau, i Pau Pathen ithangvah uvin, adeh in tukum, kum 2022, kum 25 ihung lhin nau, Jubilee ihin man nauva hin, kei vet le mudol in, ngan ngan kiti hi kamu in. Hiche ngan ngan chu ipi ham iti ahile, nahon jong ipi ti namu diu ham, apha ngan ngan, ahoi ngan ngan, athem ngan ngan, aching ngan ngan tina tobang ahi. Ajeh in gavet dingin tuchung message in, tuchung i Jubilee man nauvin, i speaker pauvin, ahin thusei ho jouse chu, angai ngan, angai ngan ngan sen ahin sei in, chinthei ngan ngan ahin seidoh in, ama chunga kipa thu iphong uvin, chugui louvin, tuchunga speaker a, kate, khat speaker, sound system langa mo ahin puhpeh te ho. Amaho a jong hi ahoi ngan ngan, angai ngan ngan, apha ngan ngan ahin puvin i function u alolhing in, aban kit na LED jong hi Manipur a dinga ahoi ngan ngan, apha ngan ngan ahin puvin, i program te ho lolhing sel a iman thei jiuvin, tuchunga hin ngan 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 ahung kisuhtuh le i program u hi alolhing e ti chu kahin phondoh ahi. Kipa um kasa lheh jengin, anom lheh jengin, tuchunga hi sound system lang hihen lang, ahilouleh light lang hihen lang, ahilouleh ipi lang jouse ho hi, angan ngan lamkaina hi jin tuchunga hin imin phauvin, ahoiyin, anomin, Helen artist ho chu che tam. Presentation bol ding um nalai chu. Kipe da ta ta, aleusa. Hiche chu hin artist ho chu athem soh kei uvin. Apao ahin, chule Hoineng ahin, amaho jong apuh lheng lheng in neocha cha hi vang uvin, puh lheng, puh lheng lheng jeng uvin, kipa um lheh jengin. Tuchunga hin, ngan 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 ahung kisuhtuh jeh hin, i Silver Jubilee u hi alolhing e ti pa chu isei ban uva kona chu iga sei be kit u hitin. Adeh in amasapen a dingin kipa thilpeh chu ache ho chu kipe jong lha kan talou ding ahin. Amaho khel chun in jou tengle mi khat kipe tan tin. Amasapen a dingin tuchunga sound system langa kona mo ahin puhpeh u, amasapen a dingin namsunga dinga mel hetthei, ahilouleh mi hetthei, amin che mama jeng, Oipu Lamgin, naopa, hilang in khat vei hung dindohpeh leu chun kipa um inte. Lang an hung hon no. Na chunga hin committee in, khomite in, houbung mite in, kipa thu sei jou lou kaphong uvin, tuchunga nang jal a kon hin Jubilee hi lolhing tah le, nabol jouse hoi selsel in nahin bol in ahile, nang chunga kipa thu lentah sei jou lou kaphong uvin ahi. Hiche jeh chun Jubilee ten kakipah uve ti vetsahna in amasapen in muffler khat in hin opeh o, ngo ngo khat opeh o. Hiche hi Mulam khosung nahin het jing na dinga, hiche muffler hi aman hi atam atam ahin hiche loupi tah a kahin opeh na ahiuve. Nge, kipa me. Kipa me. Lou, lou, lou. Hung ta diu. Kei chun lang chu secretary pan napeh tam kati le, peh lou lai dan hin. Hiche atam alhom thu chu ahin, nangin jong kahin thilpeh ho hi atam penpen a, a crore a crore a neisimpeh diuvin jong temna kanei be kit e. Kipa me. Ani channa dingin tuchunga LED mo eipuhpiu, ikaikhumna raba. Ngasi handakki Jubilee manungsida LED puthokpiriba naocha Sagolban mahaksu asomda laknanaba ningsinjari. ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯁꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯆꯔꯒꯁꯨ, ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Jubilee Committeeꯅ ꯃꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ secretaryꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯤꯅꯅꯕ secretary ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ Muffler ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ, ꯃꯁꯤ mufflerꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤ ꯄꯤꯕꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯕꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ Thank you. Aban ken a jit le kang a hung kalsong ho tamtah akile tan. Ahinla tunin Mulam Laijon phep khat um nalai in, hicho jouse chu khatvei neihin dinpi soh kei vo. Tu chan geiya iumpi ho, nu le pa te, cha le nao te ho khatvei nabon in neihin dinpi leu chun kipah inte. Kipah mai, kipah mai. Thathang jong chu ahung ding kit uve toh. O, tam achi jong um ta ding ahin, hiche kahin dinsahna chu, hiche lai kikah chun gasei kit ning kating, videography langa mo eipuipi u, oipu. Hiche langa hin, Jubilee Committee hon nachunga kipa thu sei ding deisahna in hiche langa nahung ding deisahna ahi. Videography kipah lheh jengin, tu chunga hi ngen ngen kiti hi, videographer ho jong hi athem thei uvin, hoi amel u jong ahoi thei in, a video lah dan jong kalung alhai in, hijeh in result ahung soh teng le ahoi penpen hung hinte ti chu kakinepna hin tin, hijeh chun i kou Mulam Jubilee Committee hon kakipah uve ti vetsahna in secretary pa in muffler kanan sil nan open tin, abana atam alhom thu hilouvin, nangin jong hiche khosung nangailutna, keihon jong kahin ngailutnau vetsahnan hiche thilpeh hin pe kit le kipah inte. Kipah e. Aban kit in, anjou a kahin dinsah lona pipen tah chu meaning lentah ahin, ipi Jubilee mana inei u hitam. Tu chunga i Jubilee man u hi kum danga function iman teng uva le sa alhing poi, bu alhing poi, achuti akhati ti ahin. Tu chunga i Jubilee man u hi sa hi tuhin aval hi bel li toh khutcham kong khat hon lou lai aval in, sel lu khat um nalai in, sakeng li um in, aban kit a vohcha lu khat um in. Hiche hi jingkah le hin ane ding hi um talou ding ahi jeh in, jingkah le koima chan a in a mei khu talou ding. Jingkah le koimacha mong mong in a in a bu ahon talou ding. Ibonchang soh kei uva hi, maljin hen lang, jit le kang a hen lang, khosung mi hen lang hijongle ibonchauva bu jong, me jong nahin nai diu. Houin lang joh hi nahin dal diu. Houin kikhen chai chai teng le in pha talou a, hiche lang muna hi ankong ijot diu ahi. Hichea chu aval val um kit na ahile ikihop tho diu. Aval kit na ahile abona committee ho kachan diu tai ti chu kaga sei diu ahi. Hiche chu tu chunga i Jubilee mannauva thil kidang tah khat chu ahi e. Sa hi tamtah aval in, tuhin Jubilee hi nikhat kiman bia jongle sa val lou lai ahi. Hiche chu ahin, ajona in ngaidam thumna neokhat kahin nei nom chu, Jubilee ina man sung uva, ina kisen nau jong um intin, ina kipho nau jong um intin, ajeh chu ahoi ding apha ding ideisah jal val kona, seikhel jong tamtah um ding jong kagingchan. Hijongle hiti ho jouse chu Pakai mina ikingaidam uva, tuni lha thupi pan ahin sei ma banga, speaker pauvin asei banga, tu chunga bolkhel, seikhel, ahilouleh ina ikhat ho jouse, kingaidam kum ahi tagomin, ahi toh lhonin, ibonchauva ikingaidam diuvin jong Pakai minin hung kitem uvin, Injou chun lolhinna khat chu ipi ham ti ahile, secretary pa report chu neokhat lolhing jep ma ana gel diu ahin, hiche chu hilou ahin, ajeh chu tu chunga hi budget neilou a expenditure kikai ahi jeh hin, expenditure hi income hi hichan ahile, expenditure hi hichan ahi tah jeh in report bol hi neokhat ahah in, hijeh a chu secretary report chu neokhat hung hoimo jep hintin, ahijongle, hoichu thanang jongle, pate lunggel them ho, nute lunggel them ho, amaho cheng toh hung kikihou khom intin, phatah kei chan, expense jong achena ding dol a, income jong ahung ding a lom, hiti ho jouse chu phatah kei cha le hoitah kei cha a ipi diu ahi. Ajeh chu tuchung Jubilee hi ngan ngan ahi jeh in keihon jong ngan ngan a report kan bol diu ahi ti chu ajona kan sei ahi. Kakipah e. Tuin houbung phat pe kit ute. Kipa umin, houbung langa kona hi kipa thu sei ding hi tampi aumin. Hijongle Pastor pa hi in, chule Pu Head Deacon in compere hiti chun kipa thu banban in hin seiuvin, chuban jomin jong Jubilee Chairman pa in jong tichun kipa thuseina chule thilpehna tampi hin neipeh tauvin. Tua kivat pen hi houbung Jubilee ti tenga le houbung kin ahin, houbung program ahin. Hinla houbung lamkai ho seh in hitia chu Jubilee program hi lolhing tah a kimanlhah jou lou ding jeh in, khosunga akive in, hiche hin mopo hen lang hile Jubilee hi lolhing inte ti chu akigel khom in, tuchung hin Jubilee a lamkai mopo dingin pate ho cheng mi li hung kilhengdoh in, amaho jong hiti chun tomtah in hung pang uvin, in lou lam lou helouvin, thanom tah in pan ahin lauvin, chuban jomin jong hiti chun Jubilee hung kiman ding hi kakigot nau hi chomcha hung hin, amaho jong lal lheh ding katahsan in, hijongle Pathen mina hitia chu thoh hamham a pan ahin lah uva, houbung lamkai ho boina ding jouse amaho in ahin poh uva, hichan geiya i program te ho in lolhinsah jeh uvin, houbung lamkai ho chengin akimelchih jing ding uvin kipa thilpeh neocha cha kanei nom uvin, Chairman Pu Otngam ahin, chule Secretary Pu Mangkholen, Treasurer Pu Thongkholun, chule Information Secretary Pu Boilen, amaho cheng hilang mun a hung kigoldoh untin, houbung Treasurer pan thilpeh ding hin chojin tin, Pastor pan hung kikhotsanpeh u le ti kan deisah ahi. Nabonchauvin hiche lang mun a hin hung doh tauvo. Houbung Treasurer pan Pastor pa hin peson intin, Pastor pa in. Simdohna khat hin neute. Kipa thilpeh, Pu Otngam Haokip, Pathen mapuina jal a kho le houbung kiphudoh kal, kum 25 lhinna, Silver Jubilee kimanna a, Jubilee Chairman tohmun, gunchu tah le tomngai tah a nahin poh kipa vetsahna in, houbung miten hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Dated 17 December 2022, Board of Deacon, Imulam Baptist Church. Lim ga kap. Lim ka. Vaigei lheh jong lilim nal tah in khatvei hung kikap vinge. Head Deacon pu hung doh. Kipa be piu te. Amaho chunga khut ha be be diu ahi. Khut be thase lou diu ahi. Khatvei lim kikap ta na. Memento chin so vele. Okay. Mobile phone khat in kap uvin. Pakai phai. Pha jouse. Achaichan geiya pang ho hi akipah mong mong hiuvin. Tuchung stage u design hi hoi nasah nauvam? Nal nasah nauvam? Kipa umin hiche hi idea hi podoh hi. Nam sunga dinga hetthei tah Golhang Letdinchung Lupho. Ama hin, ama satah ahung jou lou phat na hi, alhoh hi ahin sen a, phone a kona hi, kihouto a hita hi, hung kigong ahin, ama jong hin nasatah a hi, i Jubilee u hi, eikipapi nau chule offer tampi hi, eibolpeh uve ti chu, aman ja hih jongle, khatvei tengle, YouTube ma jong ahin mu mai thei ahin, hijeh chun Golhang Letdinchung Lupho Thangkanphai, Kuki actor, ama chunga ikipa nau vetsahna khut beh ana peu hite. Ani channa, Golhang Thangbem, Bemtouthang in, media dinga, videography dinga chu 2000 vat ahin, 17 pe ding kiti chu, ama hin alhin jep lou jeh a chu ama jong hung phal tah hi, pan ahin lah in, ahin toh be kit nalai sen in ahile hin. Hitabang Golhang lunglen inei jal uvin, ikipa nau vetsahna khut beh pe kit ute. Aban tengle kipa um tah chu tu chunga hi media langa ho jong ikou kha mong mong uve kati nom in, artist jong ikou fuh toh kilhon in media lang ho jong hi amaho ana kihe chil mama ana hi jiuvin, anom chom lheh jengin, seisei ngai pon. Hiti chun aphat dungjuiyin pan ana lauvin, kipa thu sangtah kin seiyin, adia, please, donor list tu slide to biu. Donor list tu. Hiche hi eihon ilah sang uva 19,000 a kasei le chun mihon kiman asah asah thei u hin LED hi. Ahinla ama hin ahap be kit chu. Eiho hiche sanga hi nem jep tua, ikhat sanga hi, banner sanga hi nem jep hin eihon ilah diu hi. Ahinla Pu Lamgin le aloi ho, chule LED langa mopo ho te hin nasatah a hi kihethem mama ana hi jiuvin, box khat hi ahap be kit uva, ahin suhsang uva le, post jong ahung ta jep in, ahoi jong hung hoi jep in ahile hin, hiche Pu Lamgin Dimngal atum pen kipa thu kiseiyin, ama chunga atum pen kipa vetsahna khut beh ana pe kit ute. Kipa thu sei ding hi akisim jou mong mong pon, hichun deisah val a hi akisei hai hi um teitei ding hin na. Hijongle Pathen in isuhmil peh pouve, thilpha bol u ti chu, gel mai u hitin, hijeh chun thilpha bol ho jouse chunga hin ikipa nau ipon toh kilhon Pathen in phatthei naboh cheh u hen lang. Tuhin Lapi Jubilee Choir ho langa hung uvin tin, lapi nasah uva ahile, isah chai chai teng uva ahile hin flag dehoisting hi, Reverend Pu Lamkaina a pam langa hi inei uva ahile, Jubilee, Silver Jubilee, 1997 to 2022, kum khan a kin gon hung kichai ding ahitai. Hijeh chun Pakai min iboncha na ding khom utin, Jubilee lapi nasah utin, alam thei thei jong ina lam diu ahi. Jubilee Choir ho langa um kham kham hung doh leu chun kipa um inte. Langa in hung doh utin, sah lang khat um utin, sah lang khat alam thei thei jong lam ding ahi. Music, sound track chu nei suhtup peh uvin lang. Ready ta na? Okay. Langa hin, sah langa tou tin na. Alam thei thei jong tua fial fial ahi ta na, alam thei thei na lam nalai diu ahi. Jubilee lapi. Okay, Gambih Choir ho lam khalou hi na. Okay, Gambih Choir ho toh alam thei thei lam ding. Ha go, kong hin vo na. Music, please. Jubilee Choir ho langa doh vo, lungset tah in Jubilee Choir ho le nungah ho. Langa doh vo, langa in. Ala adang alam thei thei o. Hung ta, hung ta, hung ta. Adang jong alam thei thei, chapang ho jong hung lam thei, chapang ho ya. Gollhang chapang ho chu. Lam ta. Imu lam vangkho jol le houbung khu peng ute. Vangkho jol. Neipui dan u aloupi ngei e. Mihem kampao va sei jou ho hilou. kon hin ve temun. Nitin lunglai a na mangmo uve. Kum 25 lhinna Silver Jubilee. Kol nilou em sel chu ahung so tai. Kumpi dahpi na thu. Eiho din Pakai aphai ti. Vangkho thongin sam u hitin, jailan oi u hite. Khanglui khangthah te kingaina le kinepna Ebenezer Pathen. Malai Israel mite napui bangin, van Jubilee lungmang neipui in. Te kingaina le Ebenezer Pathen, ha sau te mipi ho chen. Malai Israel mite napui bangin. Ha sau te, van Jubilee lungmang neipui un. Kum 25 lhinna Silver Jubilee. Kol nilou em sel chu ahung so tai. Kumpi dahpi na thu. Vangkho thongin sam u hitin. Jailan oi u hite. Mun ho jouse sanga mun nom pen. Imula vangkho jol mun nom pen. Sahipa bang pa jing jalai a. Situi banga mun khat a lhunkhomna. Ibonchauvin kum 25 lhinna. Kol nilou em sel chu ahung so tai. Ha sau te, kumpi dahpi na thu. Eiho din Pakai aphai ti. Vangkho thongin sam u hitin, jailan oi u hite. Pakai pha, pha jouse. Tuhin Pastor pa makaina in pam langa flag dehoisting le benediction einei piu vai le Jubilee khum kha ding ahitai. Non jui pai pai ta. Pastor pa masapen in tin anunga chu mipi si diu ahi. Hello, hello, check. Hello, hello. Kipa umin. Pakai phattheibohna kum sima 25 Silver Jubilee lhin kum u. Pathen thangvahna golnop, kipa golnop, ihin mankhomna ho, Pathen lungset in, abul pat nilhah panin, boina hahsatna imacha umlou helin, ihung che tauvin, tuni lhah program kigong dungjuiya ichalhahna ho, ijakai ihin chai thei uva, achaina pen dinmuna ihin dinsah u, hatchungnung i Pau Pathen thangvah'n umhen. Hijeh chun, Imulam Vangkho le Houbung, Pathen phattheibohna kum Silver Jubilee ihin mannau, tu phat nidan tah hin, hiche Silver Jubilee golnop iman u hi kichai tai ti vetsahna in kahin khailhah ahitai. Jona bitkeicha, phateikeicha, damselcha, Jona eipeu, hatchungnung i Pau Pathen, loupina le choi-atna, thangvahna chang hen lang. Hitichun, hiche ponlap Silver Jubilee imanna ho, melchihna ina khaidoh u, abeitai tia ikhailhah u hi, hiche ikoitup bang u hin Pathen in jong Mulam chate jouse hin chingtup intin, phatthei hin boh intin, imakho hinkhoa imakai u le, idinpiu le, itosot uvin hung pang jing intin, i Pathen u, eiho dingin ilum le ipo uvin hung pang intin, kum 50 Golden Jubilee imu kahseuvin Pathen in eiumpi jing tauhen. Pathen thangvahna taona hin nei kate. Hallelujah, hallelujah. O loupi pen, hingjing vana um ka Pau thengtah Pathen. Ka taonau nasana, ka thumnau neibolpeh kalval a ka kipana ding u seijou lou. Pakai, ka kipanau chamkimsel ahi jeh in ka lungnau achimset jengin. Hiche kal a ka kipanau dang aum talou jeh in, na min loupi sangtah in ka thangvah uvin ahi. Mihem hinkho hi seithei ahipon, phat le nikho jong Pakai seithei ahipon. Lunggel a ka gel uva, lekha le pen tui a ka sutdoh meimei ho, itobang phat hon eipha diuvem tin, Pakai, kisonglal tah in hinkho kana mang uvin, kisonglal pumpum in hiche program lolhinna dingin, lunggel ngaitona sautah nei pumin, nangma panpina kana thum uvin, nangma kana bel jing uvin. Hitichun Pakai, na min loupina dinga thil kigong ahi jeh in, nangman neimolphosah pouvin, na min loupi ka thangvah nahi. Hiche sangin chun na phattheibohna na bantha chun neikai uvin Pakai. Aphat le nikho homcha in kigonna lhingset in neineisah uvin. Ka kigonna ho jong alhasam umlou helin ka kigongdoh thei uvin. Hiche bana jong a program kahin nitnauva jong Pakai damsel le kipah thanom khom soh keiyin Pakai abul kapat nilhah uva panin nangma mapuina kachang uvin. Tuni lhah achaina chan geiya dam le bit a kachai thei tah jeh uvin, loupina le jana le choi-atna thangvahna nangma kahin peuve Pakai. Ai uve Pakai. Hijeh chun maban hinkho jong nangman neisutjom peh uvin lang, na phattheibohna thah thah, Vang le ham thah thah in, lolhinna pachatna thah thah in kamau neipui diuvin na anga kataovin ahi. Pakai, kangaito ahile, nangma in namithengte ho nahung lah lou lai ahi ahile, kum le lha kisim dungjui hin kum 50 jong hung lhing nante tin kagel e. Ahinla tunia kum 25 mu ho hi, kum 50 mu jou ding, mu jou lou ding kana um ding u ahitai. Tunia kacha kanaote ho hi hung kilam uvintin kum 50 golnop ahin lop ding u ahi. Hiti jongle Pakai, nangma thilgon dungjuiyin kamaban u hi neipui uvin lang. Nalung ahi ahile, hiche sanga loupi jo le hoijo a kum 50 naphattheibohna, Pakai kaman thei kit nadiuvin jong nachate kahoubung u, nangma neivenbitpi uvin tin na anga kataovin ahi. Jona loupi tah le thupi tah eipeh Pau Pathen nangma nahi jeh in, namin loupi kathangvah in. Mabana jong Pakai, nangma bantha kum 25 neipuina khallam peh uvin, hoijo le phatseh in kamaban u neipui kit tauvin tin, kakho kaveng kahoubung kabonchauvin nangma khut a kahung kipe kit uvin. Thangvah pumin ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pathen phattheibohna jalin i Silver Jubilee man u hichan hin akichai tai. Hallelujah! Pathen thangvah'n umhen. Nabonchauvin Jubilee mangpha. Leng ka lukhu piu. Ka vat jen jun jing e. Ha? Ta do kit ding. A thep ta ka.